Tuni hi Pastor pa, hepa toh Shillong in hung uvin NEIGRIHMS Hospital a. Tua hi hung kijen uva hin, hinlah dei bangin dammona chu diabetes nem theilou jeh in kinungle kit dingin um kit tauvin. Hijongle ipi jongle ahung sung uva kimanchah ho uva chu itobang condition a um em Shillong hi, hospital nung ngau chu nom nam ti ho themkhat gasei u pa. Tua mi, aboi. Shillong hi kagel sangin nom kasa in, climate jong nom in. Hospital jong chu gasei dingin, athing mama jengin. Keiho kijenna hi neokhat. Diabetes jeh a hi anung kaitun doctor ho, nurse ho jong aphathei uvin na. Jouse kavet na le, fel soh kei uve. Chule hospital asengin nom kasa in. Chule adeh din Hoboi, ama hi achunga kipa thu sangin kahin phong uve. Aman igel khom mama uvin, phat tinin kache le na jouse uva eipi le uvin gari atoh doh in. Atha ajung chule aphat ho jouse jong eipe uvin. Ama um hile tuchung hi Shillong a hi kimang tha ding, gam le gong kihelou ding ima jouse ama hin nasatah in alah jeh ahi, tuchung a hi lolhing tah a program jouse che tha te hi ti hi kahin phong doh in, achunga kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Kei jong kipa e. Nadam jou lou vang a chu Shillong nung hi nom nasem? Nom e. Nom na. Ale, iti tia nung kit na ha? Kisei thei lou ta e, hung kipa na. Sei thei talou, akhoh le. Akidam ta jong le, hung kihung lou mai thei. Akidam mo a, kidam ta. Tabang a hi condition, na jong kihung nai lou hi na. Kisei thei lou ta, sa ta ja. Dek na lamka direct nung jot diu dan ta na. Ati le nung kit teng na khat le kin to kit ta kon na. Tuni mingcha le henu hi in lam che diu hitan. Kana kivop, kana kivop mun tuni che di phat nun ka kingai doh ta. Ipi jong le che ding hita jiu vin. Amavang a lhahna dingin thu kam khat kam ni te sei nom uva ha le. Henu, hung sei lhon in. Kipa me na, Hoboi. Atahbeh in kakipah mong mong in. Nang hitila na um a genthei hahsa ho, nana boipi hi kakipah in, Pathen in phatthei naboh ding hi Pathen koma kataopeh na ahin. Ban teng le, hichilai Shillong muna hi aum hon, agam aning akah an het vang uvin ahung khalou ho dinga hi. Hoimacha kihelou ahin na. Nangho banga amuna um ho, damlou veise jong hung maithei. School kai ding mun le gam helou jong hung maithei na. Ban le, ipi ham lungdong tah a hung vahlut ho hi lungdong tah a hung vahlut ngen ahi jeh in. Nangho amuna um hon, hoitah a pan nalah jeh un nachunga sangtah in kipa thu kahin phong in. Nang jong nidang phat dang jong le, keiho nei boipi sang uva hat jo le pha jo a, genthei hahsa ho chunga pan la dingin temna jong kahin nei in. Na gari jong damsel sel hen lang. Nangma jong damsel sel in lang. Apoi hahsa ho jouse kithopi thei dingin Pathen in phatthei naboh hen na. Kadam u le keiho jong khatvei kahung kit diu tu chunga hi ahile dammo veise jeh a hung kihi jeh in nomtah in jong kithaman pon na. Hijongle nang panpina jal in muntin gamtin hi akimu man thouvin, akipha thouvin hijongle, dammo veise a hung kihi jeh in lung kipana akinei behseh pon. Nikhat le vang chu, golnop ma mong mong a kahung diu ahi na. Ilen pheng diu ahi tini le chu. Ti chu, amasa a tipna kahin nei masat ahi, kakipah e na. Ning cha nang ipi sei ding nanei ahi mo? Nanei lou. I'm happy. That's all what I can say. Chan chu na. Ale, tunia dingin hotel ten, kilo kil thei le tak bu. Eipe nga jo ko men. Wa he, nga nga le. Kile wa tai. Kan sa tau te. Gel gel ta lo. Gel gel ta lo.